Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ŋa̱r kɛ mi naan ci na ŋa̱r thi̱n rɛy wec kä Paris. Tëëkɛ mi cɔɔd la rɛy wecin wi̱ni kam South Sudan. Kɛnɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wecin wi̱ni. Kuɛlɛ la gua̱a̱th ŋa̱r kɛ kɛ stadium dan ɛn ŋa̱r kɛ ŋa̱r thi̱n jɛn gua̱a̱th dan ɛ tuɔɔk duɔth thi̱n. Ci lɔc ji̱ South Sudan cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kä jɛn Olympic ɛmɔ. La team South Sudan basketball team rɛy wec kä Paris kɛ mɛ naan cɔɔd ɛ la̱t ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛŋu mi ci thuɔɔk mi jiath lɔcdiɛn kɛ jɛ mɔnɛ kiɛ ɛŋu mi cɔɔd ɛ la̱t ɛn gua̱a̱th mi ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ci nɛy ti la diit, nɛy ti kɔn ti la diit wec la ja̱ ŋa̱r kɛ kɛn, ci kɛn diit ci kɛn a ŋa̱r, a diit dan ci kɛn a ŋa̱r ɛn gua̱a̱th mɔ cikɛ la̱th ni diit Sudan. Ɛn South Sudan cɛ bi raar ni kɛ ruɔ̱n 2011 kä Sudan. Ɛn mɔ cɛ lɔc nɛn ti kɔn ti la ji̱ wec South Sudan cɛ lɔcdiɛn cɛ jiɛk kɛ guic kɛn ɛn mɔ ca jɛ dee la̱t kɛ ɛn South Sudan tëëkɛ diitdɛ mi la kiɛtkɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy ti ŋuan lo̱ŋ bä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu kɛn mɛ naan ca la̱t cu kɛn ɛ lo̱k ɛn mɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cu nɛy diaal a guiɛc tin kɔn ti rɛy gua̱a̱th dan ŋa̱r kɛ basketball thi̱n. Nɛy diaal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn ji̱ South Sudan diaal cu kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bä cu nɛy tin kɔn tin ŋa̱r kɛ South Sudan bä team ɛn cɔal kɛ Puerto Rico national team bä. Cu kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ South Sudan rɛy ŋa̱r kɛn ɛmɔ. Ci kɛn guic ɛn ɣöö nɛmɛ bä ci mɛ gɔaa cu kɛn lɔcdiɛn bä cu jiath bä kɛ mi naan ca la̱t cu kɛn South Sudan cu kɛn ɛn luäk kɛ ɣöö nyoth kɛn ɛn ɣöö nhɔk kɛn mi naan ca la̱t ɛ South Sudan. Ɛn team duŋ South Sudan national team diɛn kɛnɛ Puerto Rico national team cikɛ ŋa̱r kä ci South Sudan cɛ kɛ däk kɛ 19 kɛnɛ 79. South Sudan cɛ 19 cɛ kɛ la̱th, kä ci Puerto Rico national team cikɛ 79 ci kɛn kɛ la̱th. Alo ci South Sudan cɛ na cɛ kɛ däk. Ɛnɔ ŋäc kɔn ɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä ɛn South Sudan cɛ team United States cɛ jɛ dee däk. Duŋni wa jɛ däk kɛ kɛl kä ruadɛ. Ci kɛn team duŋ United States ci kɛn ɛ moc kɛ kuɔr, cua kulɛ moc kɛ 101. Ɛn team duŋ South Sudan cuŋɛ kɛ kui̱ Africa ɛn tɛmɛ gua̱th dan ŋa̱r a thi̱n. Kɛ ɣöö ci tiɛm ni Africa dee kɔ̱kiɛn cikɛ boy ni team duŋ South Sudan kä ruaadɛ ci ŋa̱r ni min däk nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛn team South Sudan cäŋ ni mɛn ɛ wec mi pay ben nhial, kɛn kɛ rɔ̱diɛn jakɔ bikɛ kuɛ̈ɛ̈. Ci kɛn ŋa̱r di̱t ni jɛn ci kɛn nyuɔ̱th mɛn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy diaal ga̱a̱c kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ci South Sudan team cɛ ŋa̱r kɛ jɛ. Mɛn nɛy tëë kɔn tëë kuakä ca lɛny kiɛ tëë pual kɛ South Sudan ɛn tämɛ ci kɛn guic ɛn ɣöö mɛn ci kɛn la̱t ɛ mi jiääk ci tha̱a̱ŋ niɛn cikɛ apologize. Ci tha̱a̱ŋ niɛn cikɛ duer ci kɛn ɛ lar, ci kɛn mali ci kɛn ɛ lat kɛ ɣöö mɛn ci kɛn lat ɛ mi jiääk. Guic kɛn ɛn ɣöö ci South Sudan thilɛ mi dee luaŋ kɛ ɛn tämɛ team South Sudan cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ jɛ lat. Ɛn mɛn ca lat ɛ team South Sudan guic kɛ jɛn ɣöö ɛ wee wä nhiam, bi kɛn daap kiɛ yom dɛp mi la go̱rkɛ, dɔ̱ŋ bi kɛn wee cam kɛnɛ ca jɛ ŋäc. Ɛ jɛn dan dee yɛn liŋ nɛmɛ kɛ kui̱ South Sudan kɛ mi naan lät kɛnɛ kui̱ kɛ ɣöö cikɛ ŋa̱r kɛ Puerto Rico kä ci kɛn kɛ däk kɛ 19, kä ti nɛy ti kɛ 79. Ɛ jɛ lɛ dan dee yɛn liŋ nɛmɛ kɛ kui̱ team kä duŋ South Sudan te rɛy wec kä Paris gua̱a̱th ŋa̱r kɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.